Potsatira chikalata chimene chakhala chikuzungulira masamba mchezo, chikalata chimenecho chimakamba nkhani yokhuza ndi bungwe la HRDC. Tikhupa kuti ambiri bungwe limene tikulitsatira bwino. Nde muthenga umene uli mu chikalata chimenechi ukamba zonena kuti bungwe limene la HRDC anapanga ndithu chiganizo atalingalira bwinobwino. Nde akuti chiganizo chawo amafuna ndithu akakumane ndi mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi amene watuti a Professor Arthur Peter Mutharika. Nde zolinga zimene amafuna akakumane naye mtsogoleri amene amafuna ndithu kuti akapepese maka posatira za zimene ndithu anachita mu chaka cha 2019. Tikhupa kuti ambiri tinasatira bwino kuti nthawi imeneyi inali ndithu nthawi ya chisankho imene nzika za dziko la Malawi zinkapita ndithu ku chisankho. Nde potenga ndi kalata imeneyi imapitiriza manga kunazona kuti makosana amenewa ndithu akonzeka kuti akumane ndi mtsogoleri amene Arthur Peter Mutharika apepese pa zimene ndithu anachita. Tikhupa kuti ambiri tinasatira bwino kuti mu nthawi imeneyo chisankho chitasokonekera. Nde kuti no bungwe limene la HRDC kapena kunazo kuti Human Rights Defenders Coalition mu nthawi imene ankakoza ndithu zionesero zimenezi cholinga chawo ankafuna ndithu kuti wapa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission nthawi imeneyo anali ndithu a Dr. Jenny Hansa. Nde ankafuna zoti amene ndithu atule pansi udindo makaposatira ndithu kuti chisankho chimene anayendesa nthawi imeneyo chinali ndithu ndi zovuta zina. Tikhupa kuti ambiri tinasatira bwino kunali nkhani za TPEX ndi zina zotero. Nde posatira zimenezi amene a HRDC anali ndithu pasogolo kuchita zionesero kupanga mobilize ndithu zionesero zimene zinapanga destabilize dziko la Malawi komanso ndithu ulamuliro wa amene a Arthur Peter Mutharika. Chifukwa tikhupa kuti ambiri tikutsatira bwino kuti nthawi imeneyi ndithu a Arthur Peter Mutharika anali mtsogoleri wa dziko. Nde potengera ndithu ndi zimene anachita bungwe limene la HRDC akuti ndithu amapita kukapepesa kwa mtsogoleri amene a Arthur Peter Mutharika. Nde makosana amenewa abwera ndithu kuyankha kuzera mwa wapampando wa bungwe limeneli amene amadziwa kuti a Gift Trapeze. Nde iwo mukufotokoza kwawo akunena zona kuti chikalata chimenechi ndi propaganda. Akuti propaganda imeneyi yaphikidwa ndithu ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Akuti akuluakulu aku chipani chimene cha DPP ndi amene ndithu aphika propaganda imeneyi kuti zikhale kuzungulira masamba mchezo. Ndi amene ndithu akuyankhulira amenewa a Gift Trapeze. Akuti iwo ndithu alibe chifukwa chonena kuti akakumane ndi mtsogoleri amene wakale a Arthur Peter Mutharika kuti akapepese. Komanso akuti potenga ndithu kuti amene a Arthur Peter Mutharika pa chisankho chimene chichitika pa 2025 iwo ndithu atenga Jenny Hansa, a Dr. Jenny Hansa ngati running mate. Zinthu zimenezi akuzona ngati ndi chitonzo kwa Malawi. Malo mwake ndithu akuti amene a Peter Mutharika plus a Jenny Hansa akuyenera ndithu kupepesa kwa nzika za dziko la Malawi. Maka potenga ndithu kuti mu nthawi imene ankalamulira akuti iwo ndithu anasokoneza ulamuliro wabwino kapena kuti anaphwanya maufulu wa anthu. Democracy nthawi imeneyo akuti ndithu inaphwanyidwa. Nde amenewa ndi amene ndithu amafunika ndithu kuti akapepese ku mtundu wa Malawi osatiwo ngati a HRDC kuti akapepese kumeneko. Nde anapitiriza maka kufotokoza kunena zona kuti akuti akuluakulu ena aku bungwe limene la HRDC akuti ndithu akhala kupezedwa ndi akuluakulu aku chipani cha Democratic Progressive Party akuti ndithu kuwanyengerera kuti akhale mbali ya kumene ku chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi amene ndithu ayankhulira amenewa a Gift Trapeze. Tikhupa kuti Amalawi ambiri akutsatira bwino kuti amenewa a Gift Trapeze anathandizira ndithu amaka kuti tonse government ilowe mboma ndi bungwe limene la HRDC. Nde ndizovuta kwambiri kuti amenewa angakambe makankhani yabwino yokhuza ndi ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Komano chilungamo nchonena kuti amene ndithu walemba kalata amene sakudziwika bwinobwino chifukwa a Shadrack Namalomba amene ndithu amayankhulira chipani chimene cha Democratic Progressive Party atafunsidwa nkhani imeneyi ananena zona kuti apasidwe nthawi ndithu kuti afufuze bwinobwino asanayankhepo nkhani yokhuzana ndi kalata imeneyi. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti a HRDC abwera ndithu kutsutsa chikalata chimene chakhala chikuzungulira masamba mchezo chimene chimafotokoza zonena kuti makosana amenewa akonza ndithu ulendo
kumene amafuna kukakumana ndi mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi amene ndi Arthur Peter Mutharika kuti akapepese makaposatira ndithu gawo limene anatenga pamene kunkachitika chisankho cha 2019. ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 choti nkhani zambiri zikamachitika ndio zitha kutifikira mosavuta.